Hello, leitung buppi a om Zomipihte, damkim tek hia? February kha 20 ni, Zomi Nam Ni, om omna, Kawlgam tuipi gal cih le gam thumna mun tuamtuam gam tuamtuam panin ah a zangkim thei tek dingin ah hong lamen ing. Tuni in ah news pawlkhat genna nei suk kik ni in ah, Zomi Nam Ni zong news pawlkhat ka gen hi mah leh Kawlgam lam license pi lohna hang tawh hong upload zo lo ka hih manin ah Zomi Nam Ni a news ka gen zong pen ni nih bang a kai khit hangin ah, hih channel ah a en nuam le a ngai nuam tantante a dingin ah na ngai thei, na en thei hi uh teh cih zong pen a masa in ah, tuni news gen ma deuh in ah thu masa in ah gen suk masa nuam ing. Tuni i news thuthang gen dingin ahih leh, Donald Trump in ah zan ni in ah innkangpi ah mediate mai ah Iran tawh kisai mediate in ah dotna a neihna tungtawn in ah, Iran pen zaza dona kapna kinei ding hi, tu ciang pen kingakngak, hun tampi tak bei khin ta, a ciang pen kisuai zo nawn lo ding hi ci-in ah Donald Trump in ah khauh takin ah a gen kikna thu tawh kisai hi ta leh, Iran lam panin ah nasia takin ah tuni dong mah American te i tona phinna khempeuh pen kam bek tawh hi lo in ah action mahmah tawh la in ah galdo galkap zia, leilam ground operation lam zong nasia takin ah tui lam hi ta leh, leilam hi ta leh nasia takin ah Iran galkapte in ah galdo gal simzia a neih ziahziahna tawh kisai Iran lam panin ah a news genna tawh kisai tuni in ah hih video sungah gen suk ding hang a. Tua leh EU gam lam ci ni in ah Germany gam ah zanhal deuh tengin ah, leitungah gamlian gamthat tampi tak kimuh khop zawh nungah, thusuahna thu le la pawlkhat hong nei khia in ah, tua munah a diakin ah NATO kipawlna in ah hih Germany gam sungah galkap 10,000 tawh nasia takin ah training la in, a diakin ah Russia te in ah hih EU gam tuamtuam NATO kipawlna gam khat peuhpeuh nawngkaisakna a nei a leh Russia dona kapna phinna cih bang danin ah, NATO kipawlna tengin ah nasia takin ah galdo galsim zia tawh kisai a neih ziahziahna hi ta leh, England te i aircraft carrier tembaw lian mahmah khat zong hih Arctic tuipi a kici Atlantic tuipi lamah Russia te tawh a kivenna lam ci ding maw, Russia gam lam tuipi tung pawlkhat ah England te i tembaw lian mahmah khat zinsak ta ding ci-in ah England te i gam makaipa in ah hong genkhiatna tawh kisai hih tembaw khat pen a zin hi zenzen leh a kim a pam ah tembaw li le nga a sawm a sim mah in ah zui ahih manin ah hih thupiang tawh kisai zong a maimai lo ahihna tuni in ah hih video sungah genna nei suk ding hi hang. A masa in ah zanhal ni in ah Donald Trump pen innkangpi sungah media tuamtuamte in ah thudotna pawlkhat na nei in ah, Iran thu tawh kisai bang ciang tung ta hiam? Iran pen do takpi mah ding maw, kap takpi mah ding maw ci-in ah media pawlkhat in ah Donald Trump pen thudotna na nei a. Donald Trump takin ah zong pen ama lungsim i telsa ahih mah bangin ah a lungsim a bangbang pen siang taka im gen pam gen om lo in ah a gen suk ziauziau ahih mah bangin ah aman zong khauh tak mah in ah na gen suk in ah, Iran pen tuni dong mah a kingakngak hi in ah tun kha khat val bang pha ta hi. Tu in ah ni 10 bekbek kingak lai ding a, hih ni 10 sungin ah Iran lam panin ah American te i cih bangbang, American te i ngetna ahih kei leh American te i thusuahna, American te i deih bangin ah hong zuih kei a, a gamtat kei uh a leh, American in ah a kisam bangin ah dona kapna pen kinei takpi ding hi ci-in ah khauh takin ah genkhiatna na nei hi. Hih ci bang dan a Donald Trump in ah a gen tawh kisai pen a lunglut huai mahmah khat om lai in ah, nung in ah Venezuela kumpipa zong pen kal nih sung hun kipia ding hi ci-a bel khauh taka warning kipia in ah, Venezuela kumpipa in ah zong pen na um het lo in ah, na ngap le hong pai in cih bang dan khat a pen na lehto na lehphin in ah, tua zawh ni nih lian a sawt ciangah American te in ah operation va bawl in ah Venezuela te i kumpipa zong a va man cih bang dan in ah, in cihnopna etteh theih ding nung kha sunga thupiang zong pen a maimai lo ahihna hih Donald Trump i thugenna tungtawn in ah zong pen nakpi taka a lung hihmawh huai le a lunglut huai mahmah suak in ah, in Donald Trump in ah ni 10 bekbek kingak ding hi cih tawh kisai pen genkhiatna in ah, nung in a bel nung tuma ni 5 khawng a bel kal nih a cin tun tua zawh kikal, tua le tu kikal pen ni 10 bang a cing to ding hong suak in ah, tun tua le tu kikal pen ni 4 bang pai khin ta in ah, ni 10 bekbek in a sam lai suak in ah, in hih tawh kisai pen nakpi taka a lung hihmawh huai le a lunglut huai suak tua ciangin ah Donald Trump in ah zong pen tua zawh a sawt lo mah in ah American te i gam makai teng a diakin ah gal lam tawh kisai nasem milian mi thupi pawlkhat tawh hih bang dan thu kikupna le kimuhkhopna pen a om pakpak lo le a om mengmeng lo kikupna hi in ah, in nasia takin ah a nuai-a ulian mipil milian galkap lam hi ta leh galdo galsim zia ding tawh kisai a cianpi mipil misiam tampi tak tawh zong pen thu kikupna pawlkhat nei in ah, in tuate in ah zong pen hih Iran pen do ding kap ding mah hi ci in ah thukimna zong na nei cih bang dan hi in ah, in American gam buppi phial le EU gam buppi phial NATO kipawlna democracy gam a kici khempeuh phial in ah za ah 90 le cih percent pen Iran pen do ding kap ding pen amau pen thukimna pen a na nei sitset cih ding hi. Tua ciangin ah a lunglut huai mahmah khat ah bang om lai hiam cih leh, hih ci bang dan a American te in ah Iran do ding kap ding ci in ah Iran gam lam ah tembaw lian tuamtuam hi ta leh galkap hi ta leh a kisam thauvui thautang tampi tak pen nawnnawn puakpuak hi mah leh a langkhat ah hih Arab kuam ci ding maw, Kuwait, Qatar, Bahrain cih kim lam ah galkap tuamtuamte pen tua teng a galkap nasem American galkapte pen lakhia in ah, hih Iran gam lam cih khawng le tua ciangin American gam lam cih khawng zong ah pen galkap pawlkhat pen hih Middle East kuam a pawlkhat a kisam lopi suak ve maw? A kisam lopi a galkap a lom a tang a a koihna tuamtuamte pen American te in ah galkap pawlkhat pen khin beh hi ci in ah genkhiatna kinei in ah, hih tawh kisai pen mipil thuthei naingan yi siamte in ah American te zong a langkhat ah Iran a to a phin warning a piak banah Iran te in ah deih loh pen in ah American te i galphual tuamtuamte dona kapna a nei hi leh American te zong pen ahi ciang khat mah upmawh lohpi zong a bel na si thei, na na thei, na liam veve thei ahih ciangin ah American te i galphual tuamtuamte galkap a kisam khol lote pen a mundang ah a puak leh a kihem khiakhia sak hi ci in ah genkhiatna nei in ah, tu sung teng pen a tula sim bang hih Middle East kuam a American galkap mun tuamtuam a om teng pen American gam cih leh hih Iran gam gei ah pen hong puak kawikawi hi ci in ah media lian tuamtuam in ah genkhiatna nei hi. Tua ciangin ah Iran lam panin ah hih tawh kisai pen ni 3 sungin ah American te i ngetna tawh kisai maw, American te i thusuahna hi ta leh American te i deihna warning piakna tawh kisai pen Iran lam panin ah tu zawh ni 3 ma limlim in ah kong zasak ding uh hi. Iran te i deihna in ah hih ci bang dan hi ci zongin ah Iran lam panin ah genkhiatna kong nei ding uh hi ci in ah genkhiatna nei hi. In hih tawh kisai pen Iran te in ah tua thusuahna lai hong puak hi leh American te in ah sang zo ding maw, sang zo lo ding cih pen tua zong a lunggulh le a lunglut huai mahmah suak in ah American te in ah bang ciangah ngaihsutna hong nei ding cih zong hong thupi mahmah ding suak. Tua ciangin ah Iran le, sorry, hih Iran te in ah tu sung teng pen tun ni 4 bang hi ta in ah Iran tawh, Sen tawh, Russia tawh nasia taka leilam, tuilam tawh kisai gal do gal simzia ding tawh kisai kisinna nei ziahziah in a diakin ah hih Hormuz a kici tuilampi, Iran te i gamgi a tuipi lianpi a pai ci mai ni inah, ei telpak inah tua kim khempeuh pen ko zaza ka control uh hi ci inah Iran te i tui galkap te hi ta leh Russia te i tui galkap cihte a kipan, Russia te i tembaw cihte a kipan pen Sen tawh amau gam thum inah tuni dong mah nasia takinah galdo galsim zia ding tawh kisai a nei ziahziah suak. Tua cianginah a lunglut huai mahmah khatah hih Iran le American buaina tawh kisai pen a nung paninah nasia tak le khauh takinah Iran lamah Sen le Russia inah nasia takinah zaza dinpih bek tham lo a tha pia hi lai inah, bang hanginah tha pia hiam cih leh, bang hanginah dinpih hiam cih leh, khatna Sente inah amau a dingah ankuang, zinan gas tampi tak pen a leina a lakna pen Iran hi i cih mah banga, khatna ah tua zong hi inah, a nihna ah American le hih Iran pen nasia taka kidona kikapna hong om leh American te i galvan thauvui thautang tampi tak pen hih Iran gam tungah pen hong bei ding, hong kiam ding, sum le pai tampi tak zong pen hong bei ding, hong kiam ding cih bang dan hinah, tu ciangciang zong pen American te inah kidona om nai het lo hi mah leh hih Iran tawh a kimkot tengah training a lakna bekbek ci ding maw, a kimkot ah security a lakna action tuamtuam a kisinna bekbek zong pen American te inah ni khat inah US dollar billion 1 ta sum tanginah amau i nek le dawn hi ta leh thauvui thautang a dingah a zat tuamtuam cihte pen nisima a zeih kha suak ve maw, gal kidona om hi nai lo, tua pen ni khat inah billion 1 ta bei hi cinah genkhiatna ninah, hih tawh kisai pen leitung pilna neite inah a gen cianginah Donald Trump pen amah sipuai tama khat aih cianginah a mawk bei ding bel pam maihsa in cin in aih thia le bel kilemna khat teitei bel nei dinginah Donald Trump inah ngaihsutna le ngimna gialna nei zo ding hi cinah a nei zong, tua bang danah a gen zong om cih bang dan hinah, cihnopna Russia le China inah hih kidona pen a om ding pen nakpi taka pen lunglut le a pian mengmeng dinga pen Iran pen tha pia mahmah cih bang dan inah, American te i galvan thauvui thautang tampi tak bei ding kiam ding cih bang dan inah, in a beisa kum 4 lai ci mai ninah Ukraine le Russia kido kikap a kipan zong tuni dong mah, tuni dong bel hi nawn kinah a beisa kum ciang suak ve maw, 2024 kum ciang bang American te inah thauvui thautang pen Ukraine gam le Israel gamah nawn cihtak ma, nawn a puak cihtak ma a pua hinah, American te i thauvui thautang tampi tak tua munah kiam cih bang dan hinah, American te zong bel patau mahmah deih loh pen inah, Sen inah zong Taiwan dona kapna nei hi zenzen le Taiwan inah zong pen American tungah US dollar billion 11 man hong lei nung a cih khempeuh zong pen American te inah galvan thauvui thautang tawm mahmah hen la kiam cih takin hong kiam le pen hih khempeuh zong pen ki-cancel kik ngiau thei cih bang dan khong, tu cianginah American te inah Ukraine khong bang hong huh zo nawn kei hen la, hong panpih zo nawn kei le pen Russia te inah Ukraine gam pen ol taka pen la thei ziau ding cih bang dan khong hinah, in mi kimawlna bel a thuthuk mahmah le a lunglut huai mahmah cih theih hong suak hi. Tu cianginah Iran te i paizia le a tangthu a thei leitung mipil misiam pawlkhat inah a gen cianginah hih Iran te zong bel tun tu laitakinah American tawh a tuat hi leng galvan lam hi ta leh pilna siamna lamah American tawh bel teh theih ding bel hi lo a, khatna ah pilna mahmah kiteh thei lo. Pilna i cih cianginah galdo galsim zia zongah pilna kisam pah. A galvan tuamtuamte khawng zong pen pilna vive mah tawh kibawl ahih cianga, in American te i galvan leng a kici khempeuh hi ta leh, a tembaw a kici khempeuh hi ta leh, Iran te inah khat zong a bat nading thu om lo. Tu cianga American te i tembaw lian khat bekbek i manzah zong pen billion 10 val, billion 13 bang cih bang dan inah, cihnopna a langkhat paninah American te lam paninah a en hi leng American te i tembu khat man zah bekbek zong Iran te i missile thautang khempeuh zah zong tawh kikim nai lo lai ding hi cih bang dana a mu le a gen om tawh ciangin ah Iran lam panin ah a etsak le Iran te i gamtang thu a paizia a telte in ah hih Iran i cihte pen Persia minam ci-in ah kiciamteh in ah leitung tangthu a kipan tuma kum 4000 kum 5000 lai pek panin ah Lai Siangtho sunga kipan pen a tangthu pen hih ciat suksuk leng leitungah hih Persian minam cihte pen a lungsim a lungtang limlim pen a gilo mahmah le mi sanga zong a kiphasak ngiat, a kihisak ngiat cih bang dan hi. Leitung piancil a kipanin ah tuni dong mah amau le amau a ding nuam cihte a kipan le tuma kum tul tampi, kum za tampi lai in ah Persian Empire cih zong pen leitung bup ah mi tampi tak i kihtak pen le a muan pen khat hi cih bang dana a gen zong om cih bang dan hi in ah i cihnopna ah America le Iran pen kido takpi henla kikap takpi le American te in ah thakhat a bel olno taka bel nuai bel nuai ziau thei ve. Tu ciangin ah Iran lam panin ah zong pen a lelhna zong om ding, a zawhna zong om ding, ahi hangin ah hih kido kikapna pen tawmvei no sungin ah ong veng pak lo ding a, mailam saupi tak pen kido kikapna pen ong zom toto thei kha ding ahih manin ah hih American te in ah ong do ong kap a le pen olno tak le amau i ngaihsutna dana baihno taka tuat ziau tawh hong kingah lo ding hi ci-in a genna ni in ah Donald Trump i ngaihsutna le ama i policy in ah hun tomno sung khat a pen American te i galvan hi ta le power lak ding in ah thakhat a pen a thanem mahmah gam tuamtuamte pen nasia taka a kisam banga pen vat giap ding cih bang dan ama i ni biuha hi in ah ahi hang hih Iran gam tunga pen olno tak le baihno tak hun tomno sung a pen ong zo mah ding hiam cih pen a lunglut huai mahmah suak tu ciangin ah hih Iran te in ah zong pen tuhun tu laitakin ah nasia takin ah American te dona kapna ding tawh kisai planning thum in ah nei hi, suai hi ci-in ah kigen in ah khatna pen tuitung tawh kisai nasia taka gen zel sa mah banga setli tuamtuam tungah missile thautang pen pua zihziah kileh ziahziah sak cih bang dan tu ciangin ah a nihna ah leilam cih khong missile tuamtuam cih khong lak tu ciangin ah a thumna ah drone cih bang dan khong mah in ah tuni dong mah Iran te zong nasia tak mah in ah na kithawi tu ciangin ah tu sung teng mah in ah bang news ong kigen khia hiam cih leh hih Hormuz, Iran te i gamgi a kabah kong tua Iran ciangpi gei teng a pen Iran te in ah tuisung bom vive zong pen tua munah khia khin ta hi ci-in ah kigen in ah American te in ah Iran gam hong do hong kap ni ni a pen hih lampi khempeuh pen a vekpi a zaza a khaktan lian ding le hih bom khempeuh zong pen a puak khamsak dingin ah American te pen a nawngkaisak mahmah ding cih bang dan khawng hi in ah. Tu ciangin ah American te in ah bel tu ciangciang amau i gamtat zia hi ta le amau i policy, amau i ngimzia in ah Iran te dona kapna i neih zenzen a le zong in limit tawh kido ding hi, limit tawh kikap ding hi ci-in ah kigen in ah bang dan in ah limit tawh kido ding kikap ding hiam cih leh khatna Iran te i nuclear thautang bawl sawmna teng cih khawng tu ciangin ah missile thautang bawl sawmna cih khawng galkap len, galkapte omna cih teng khawng pen limit in ah target in ah kikap ding hi ci-in ah kigen in ah ahi hang hih Iran lam panin ah bel khauh takin ah warning piakna khat nei in ah ko bel ka do ka kap uh le pen cikmah hun in ah limit cih zang lo ding hi ung. Ka ut utna uh kap ding, ka ut utna uh do ding a diakin ah hih Middle East kuam khempeuh American te i galphual omna khempeuh pen limit om lo in ah ciangtan om lo in ah a vekpi in ah nuai theih bangbang in ah ka nuai ziahziah, ka do ziahziah, ka kap ziahziah ding uh hi ci-in ah Iran lam panin ah zong pen nakpi takin ah hih tawh kisai genkhiatna nei cih bang dan hi in ah. Tua ciangin ah tu sung mah in ah zong Iran lam panin ah missile thautang tuamtuam a beisa hun sungah missile thautang tuamtuam a lahkhiat den hi napi in ah in gentehna in ah amau i bawl missile thautang tuamtuam hi ta leh Russia te i S-300, S-400 cihte khong a lah zelzel hi mah leh in tu sungin ah missile thautang a thak hihte pen cikmah hun a ka lah ngei lo uh leh ka zat ngei nai lo uh hi ci-in ah Iran lam panin ah genkhiatna in ah tu sung tengin ah missile thautang leitung bup a a kimu ngei in, leitung bup a a kimu ngei nai lo le a kizang ngei nai het lo missile thautang tuamtuam hi ci-in ah Iran lam panin a genkhiatna le lahkhiatna nei, sinna testna zong nei cih bang danin ah hihte in ah koici bang danin ah, bang danin ah khauh ding a, koi ciang level tung thei ding hiam cih pen a kigen thei nai lo cih bang danin ah, in tu ciangciang bel Iran le American bel khauh tak ngat tak ma a lang nih tuak a, a kammal a huih cihte a kipan pen khiam nai het lo, a khauh thei thei a pen warning kipia to giapgiap, kipia to giapgiap cih bang danin ah, in bang ciangah hong paito ding hiam cih pen a lunghihmawh huai mahmah hong suak hi. Tu ciangin ah khatvei ni tuma kal khat lai-in ah Germany te khuapi Munich khuapi ah EU gam khempeuh pen tua tengah thu kikupna hong neikhia in ah tua munah a diakin ah EU gam tuamtuamte in ah Russia cihte, China cihte in ah EU gam tuamtuamte hong do hong kap theih lohna ding, power hong lah theih lohna ding cihte a kipan Ukraine le Russia buaina zaw amau zong gal lamah a patau tawntung ahih mah bangin ah hih kimuhkhopna hong neih zawh nungah Germany te khuapi mun pawlkhat ah NATO galkap 10,000 val bangin ah training operation nasia takin ah a bawl ziahziahna tawh kisai video hi ta leh news tuamtuam ah in ah hong genkhia in ah tu ciangin ah England te in ah a paisak pakpak loh ci ding maw, hih dan nasepna a zat pakpak ngei het lo. Hih Russia te tawh a kizopna lam Atlantic tuipi lam ah pen a tembaw lian mahmah pawlkhat pen longchong-i security la dingin ah khualzinna kipan ta hi cih tawh kisai pen genkhiatna hong neikhia in ah hih tawh kisai zong a lunglut huai mahmah ding hong suak cih bang danin ah in hih Ukraine le Russia zong bang ciang hong tung ding hiam? Tua ciangin ah a langkhat ah American le Iran bang ciang hong kalsuan zo mah ding hiam ci zongin tu ciangin ah Iran te in ah zong pen American tawh kido kikapna taktak om le pen nisimin ah ni khat bekbek in ah missile tang 1000 ta lot theih nading thauvui thautang hi ta leh power hi ta leh ko pen nei ung ci-in ah kigen in ah Iran te in ah bel a do masak ding in ah bel Israel hi pah in cin a zenzen in ah Iran te in ah pen ni khat in ah tang 1000 ta missile lawn den mawk hen la Israel gam khawng hong do takpi hong kap takpi leh Israel zong a beisa hun sung teng migilo tampi tak tawh kido kikapna munah a gamdalna ding defense system a zat tuamtuamte pen amau zong pen bangci ding a le na liam gawp ci ding maw, amau zong pen na zawm mahmah cih bang danin ah Israel te zong pen bang ciang dinmun ah a kikhava zo mah ding hiam, bang ciang dinmun level tawh hih migilo tuamtuamte tawh kido kikapna hong om leh koici bang danin ah Israel te in ah panmun hong la diam cih zong pen a lunglut huai mahmah suak. Iran te in ah American hong do a le bel amau bek in ah zong do lo ding, Middle East kuamah migilo gup a nga le guk a sawm naih banga pen a phualphual ah a 20,000 a 30,000 cih banga a lomlom ah a koih zihziah hi in ah migilo gup a koih kawikawi te lak panin ah Hezbollah te bang pen a tenga sim bang a pha dinga kigen in ah tua sung panin ah Hezbollah te bang pen missile a tenga sim bang mah a nei dinga kigen in ah cihnopna hih Iran le America nong buai ni nia pen a lauhuai mahmah ding dinmun suak cih hi in ah tuni i news genna tawh kisai in ah hih zah tawh a khawlbawl hi ni in ah mailamah news tuamtuam tangthu tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuasak lungdam.